Siúcra. Siúcaire. Little packets of sugar in cafés and restaurants ar fud na tíre. That's all over the country as Gaeilge. In Irish. Little packets of sugar and on the back a little seanfhocal while you tuck into your cupán tae and your sambo. Seanfhocal. Old word. Literally. A saying. An old piece of advice. Seanleigheas don anam. Thousands of years of wisdom and wit distilled into cúpla focal and a bit of siúcra. An endangered language. Our native tongue preserved on a preservative. Agus go minic ní bhíonn fhios ag daoine cé chomh tábhachtach is atá sé as they absent-mindedly rip a sugar packet and throw it isteach sa cupán tae. Gan fhios dóibh cad is brí le na focail sin. Na focail a dúirt ár sinsearaigh. Na seanfhocail. The gift of the gab, that's what we're told we have. And na seanfhocail is slí álainn chun rud éigin simplí a rá. Nuair a bhíonn an cat amuigh bíonn an luch ag rince. The Irish way to say that when the cat's away the mice will play. Ar mhaithe leis féin a bíonn an cat ag crónán. Chonaic mé cheana thú, arsa an cat leis an mbainne te. Ólann an cat ciúin bainne leis. Brón orm. Baineann a lán dóibh leis an gcat. Ach is na cinn simplí na cinn is fearr i gcónaí. Coincheapa casta agus fealsúnacha locked inside the words. Aithnítear cara i gcruatan, an rud is annamh is iontach. Is maith an t-anlann an t-ocras. Is minic a bhris béal duine a shrón. So cad fúm? In a post-boom, post-cúlú, modern city living Dublin, where do I fit into this Celtic community? Cá bhfuil mo shaol i pobal na nGael? How do I find my identity with a language that's its own entity? A language that is so intrinsically linked with this land, ceangailte leis an talún, lán le rún. And me here trying to find my place in it. So where do I start? Conas a dhéanfaidh mé é seo i gceart? How do I help preserve and pass on an Ghaeilge so I can tell my ancestors I haven't failed you? No pressure, Roxanna. Just the weight of your native ancient tongue ar do ghuaillí. Ceann de na teangacha is sine ar domhan. Teanga na nGael in ucht an bhaill muna sa bhfailimid í. Conas a bheadh mise in ann save the day? In ainm Dé, pé duine a thógann an fhreagracht sin, níl mise in ann é a dhéanamh. Cé hí mise? Who am I? A dub with a love for the language from a family without it. An rud faoi mo thuistí ná go bhfuil siad an-chliste ach níl Gaeilge acu. Béarlóirí. And that's grand, that's cool. Thankfully there's such a thing as an all-Irish deis school, but they don't make it easy. It's gas. A language that used to be associated with the working class now becoming mostly middle class in Dublin. Bíonn an blas more likely D4 than Inse Chór. And the Gaeltachts feel a million miles away nuair atá tú i lár na cathrach. So, conas a thosnóidh mé? Cad atá uaim? Tabhair dom teanga. Teanga úr, teanga nua, teanga barr focan bua, teanga shean, seanteanga, seanbhean teanga, seanbhean an tí, teanga for me please, teanga den scoth, teanga le guth, nó teanga gan guth. A language without a voice? Well that's our choice now. Sin í ár rogha. Because without people speaking it, how can a teanga have power? Nár chuala tú an nuacht? Tógadh ár gcuid cumhachta uainn. Our language stripped from us, whipped from us, banned and taken away with all of our land. Ach ní fíon faoi lár é. All is not lost. Right now we're at an impasse. Crosbhóthar. Mar ní just teanga dheas í, is teanga thábhachtach í. Agus tá seans againn é a chasadh timpeall, outside of an Irish class. Ach an rud simplí é? I'm bored to tears through the years of na leithscéalta people throw at me. Telling people you speak Irish instantly puts them on the defensive. It's pointless. It's a dead language. Nobody actually speaks it anyway. It's the way it's taught in schools. It's elitist. There's too many gatekeepers. It's just the grammar I don't get. Bhuel, tuigim é sin. Dúirt cara liom, nuair a labhraím an teanga seo, tá mé ar meisce gan ól, ag rince gan ceol. But sometimes the grammar just takes its toll and I start to make that the focus of my goal and I get stuck in a gramadach hole. Trying to figure out the difference between suas agus thuas agus aníos agus síos agus thíos agus anuas. Ach nach í an gramadach an rud a dhéanann teanga? And grammar is important in every language, but every language doesn't have the tuiseal fucking ginideach. Tá fhios ag gach Gael, leathan le leathan is caol le caol, ach an tuiseal ginideach. Nuair a tagann dhá ainmfhocal le chéile, bíonn an tarna ceann sa tuiseal ginideach. An dtuigeann tú? An bhfuil tú caillte nó an bhfuil na rialacha faighte agat fós? What about Duolingo? It's not everyone's thing though ach is tuas é at least. Agus táim ar bís a bheith líofa gan bheith neirbhíseach sa teanga seo. Is rud éasca é chun dul ar aip ar do fón agus tú ag ithe do lón nó ag suí ar an leithreas. Being taught the modh coinníollach by an owl on an app. Cé a cheapfadh é? But nothing is perfect and the language apps don't always give the respect to Gaeilge that it deserves. Being made to write hurling ball and hurling stick instead of sliotar agus camán by this disrespectful ulchabhán actually hurts my Fenian soul. You see, you can't put English on words like Uachtarán agus Teachta Dála agus Taoiseach. Sin í an fhadhb. The word Dáil is our legislative assembly, but it actually means our people, our tribe. You can't describe it any other way. It's similar but not the same. Tá blas difriúil uirthi. Is é a rud féin é. Mar tá tuilleadh sa teanga seo ná an modh coinníollach agus an tuiseal ginideach. It's a mysterious language. Take the word mysterious for example. There's an abundance of words for mysterious in the Irish language. Mistéireach, sin an ceann, leadránach, vanilla saghas, agus rúnda, rúnach. But then you have diamhair, dark, secluded, solitary, eerie, mysterious. Dúrúnda, deeply secretive, mysterious. Fáthrúnda, mystical and mysterious. Folacasach, hidden, secret, mysterious. Glanrúnda, that's divinely mysterious. Mua, a cloudy apparition, a mysterious figure. Neach, an incorporeal mysterious figure, a spirit. And if this choice exists in the English language, I'm yet to hear it. Luíonn draíocht an teanga i bhfoclóir na Gaeilge. The words themselves are gorgeous to speak and listen to, full of an intent and passion that can't be duplicated in the English vocabulary. Mar shampla, an focal drúcht. Focal álainn agus saibhir that you just don't get with the English counterpart, dew. And then a dewdrop is cruinne, but cruinne also is the word for universe. So cad é an ceangal atá eatarthu? The connection between them. The beauty and infinity of the universe contained in draíocht an drúchta. Agus drúchtíneach, that's a small cute person. But gliceadóir is a cute crafty person. Mainicín is a model and áilneach is an attractive yet useless man. That word comes in handy, trust me. And the aidiachtaí in Irish are next level. Cantalach, dathúil, iargúlta, lom, meirbh, piseogach, réchúiseach, seafóideach, maothshúileach, marbhshúileach, gealgháireach, binbeach, teasaí, dalba, confach, gairgeach. Agus an ceann is fearr liomsa, faolánach. Ach anois, ní hiad na focail féin atá tábhachtach ach what's hidden beneath them. Eochair go dtí an t-am atá caite. Tá na focail seo báite i stair agus dúchas agus traidisiún. Seachadadh ár teanga ar aghaidh ó ghlúin go glúin. And if we don't start speaking it and respecting it, it'll be gone soon. I'm not trying to be the saviour of the language here, just tá eagla orm that it'll disappear. Is trom an t-ualach an t-aineolas. You can't speak a language by yourself. Giorraíonn beirt bóthar. That is to say, saving our language doesn't have to be a heavy load for any one person to bear. Ní haon ualach an léann. Níl mé liom féin. Maireann croí éadrom i bhfad. Níl uasal ná íseal, níl ann ach thíos seal agus thuas seal. Ní bhíonn in aon rud ach seal. Níl tuile dá mhéad nach dtránn. Is fearr uaigneas maith ná droch-chuideachta. Tá pobal na nGael i ngach áit. Tús maith, leath na hoibre. Ar scáth a chéile a mhaireann na daoine. Beatha duine a thoil. Níl aon tinteán mar do thinteán féin. Is minic a bhí fear maith nó bean mhaith in seanbhrístí. An áit a bhfuil do chroí, is ann a thabharfas do chosa thú. Más cam nó díreach an ród, sé an bóthar mór an t-acra. Ní neart go cur le Aithníonn chéile. ciaróg ciaróg eile. Filleann an feall an feallaire. We just have to unite and fight for our glorious right to speak. Ar scáth a chéile a mhaireann na daoine. We live protected under each other's shadow. Agus ar scáth a chéile a mhairfidh an teanga. An áit a bhfuil do chroí, Is ann a thabharfas do chosa. Agus tá mo chroí sa teanga seo. Like I've already said, tá ár dteanga ceangailte leis an talún, to this physical land, buried in the earth, the dirt, the clay, the sand. Cuirimid ár dteanga isteach sa chré. Not to rot. But to reap for another day. Cúraimí Dé for safekeeping, not for gatekeeping. It's just buried thíos go domhain. And like a seedling, síológ, it takes time. Time to nurture. Tógann sé cothú, beathú, foighne, and above all else, grá. Is inniu an lá. Tá an lá inniu. For our language to grow, to sprout, to transform into something new. Maybe not the same strong oak that grew before, ach crainnín beag athléimneach. Ag éirí níos mó agus níos láidre from here on out. Mol an óige agus tiocfaidh siad. Agus táimid ag teacht. Táimid ar an mbealach anois. Is fearr obair ná caint. Ach anois is í an chaint an obair. Ná habair é, déan é. Don't say it, do it. But by saying it as Gaeilge I am doing it. Ag cruthú spás sula bhfaigheann sé bás. Ag cruthú céannachta ionam féin with Irish at the foundations. Ag cruthú mo chuid mothúchán agus dordán féin, my own vibrations. Ag cruthú cothromaíochta idir an saol nua-aimseartha agus mo dhúchas. And of course there are people who are more loquacious than I am as Gaeilge. Seanchaí ag insint béaloidis. People who are more elegant writers and speakers and poets and storytellers than I am. People with better seanfhocals, better gramadach, better saibhreas, better turns of phrase. But it starts with me, sitting in cafes, reading the back of a packet of sugar. Siúcra. Siúcra. Paicéid beaga siúcra i gcaiféanna agus bialanna all over the country. Sin ar fud na tíre in English, as Béarla. Paicéidí beaga siúcra agus ar an gcúl seanfhocal agus tú le do cupán tae agus do cheapaire. Seanfhocal. Marbh le tae agus marbh gan é. Yeah. Sin é. Cinnte, a chara. Ag muscailt duit, abair. Moladh go deo leat, a Thiarna Dia, thug tú saor ón oíche mé féin agus mo mhuintir, agus thug tú radharc arís domh ar sholas an lae. Ag éirí duit, abair. Éirím suas le Dia, go n-éirí Dia liom. Lámh Dé i mo thimpeall, ag suí is ag luí is ag éirí domh. Paidir na Maidine. A Dhia, tá grá agat domh, bíonn tú liom de lá is d'oíche. Ba mhaith liom grá a thabhairt duit achan bhomaite den lá. Ba mhaith liom tú a shásamh, a Athair, cuidigh liom. Amen. Ofráil na Maidine. Gach ní ar do shonsa, a Dhia, gach ní ar do shon. Ó a Íosa, bheirim suas duit tré chroí dho-gheanmhaí na Maighdine Muire agus le rún do chroí ró-naofa féin. M'uile smaointe, mo bhriathra, mo ghníomhartha, agus gach ní dá bhfuil i ndán domh a fhuilingt ar feadh an lae seo. Sé mo mhian, cuid a fháil de gach lobhadh is féidir a ghnóthú inniu. Amen. Ag lasadh an tine. A Dhia, adaigh féin i mo chroí istigh aibhleog an ghrá, do mo námhaid, do mo ghaol, do mo chairde, don saoi, don daoi, don tsrail, do Mhic Mhuire mhín dhil, ón ní is ísle crannchuir go dtí an t-ainm is airde. Ar fheiceáil na gréine. Súil Dhé mhóir, súil Dhé na glóir, súil Rí na sló, súil Rí na mbeo. Doirteadh orainn gach uil is iall, doirteadh orainn go fóill 's go fial. Glóir dhuit féin, a ghréin an áidh, glóir dhuit féin, a ghréin, a ghnúis Dhé na ndúl. Ag bualadh leis na comharsain. Críost i mbéal lucht labhartha liom, san uile shúil, san uile chroí, Críost i ngach cluais a chluinfeas mé, Críost san uile ní. Altú roimh bídh. Go mbeanna tú sinn a Dhia, go mbeanna tú ár mbia 's ár ndeoch, Ós tú a cheannaigh sinn go daor, go saora tú muid ar gach uile olc. Bail na gcúig n-arán agus an dá iasc, a roinn Dia ar na 5,000 a bhí sa tslua, Rath ón Rí a roinn an roinn, go dtigidh ar ár gcuid agus ar ár gcuideachta. Amen. Altú i ndiaidh bídh. Míle buíochas duit a Dhia ar son an tráth seo atá mé i ndiaidh a chaitheamh, agus ar son achan tráth eile dár chaith mé gan altú. Amen. An ghrian ag dul faoi. Nár chuire Dia as solas na glóire orainn. Éirí na gealaí. Glóir dhuit féin, a Dhé na ndúl, ar son láithreáin umhail a chuain, Do lámh féin ar fhuilim mo stiúir agus do rún ar chúl na stua. Ar fheiceáil na gealaí úir. Go mba geal do sholas dhomh, go mba réidh do thuras dhomh. Más maith do thoiseacht domh, seacht 's fearr do dheireadh domh, a ghealach úr na dtrách, a lóchrainn mhór na ngrást. Lasadh na coinnle. Solas na soilse agus radharc na Tríonóide agus grásta na foighde in aghaidh na héagóra. Bí trócaire liom a Thiarna, agus beir saor mé ó dhorchadas agus ó scáil an bháis. Glaoigh isteach i do sholas glórmhar mé. Soilsigh mo dhorchadas, a lonradh an tsolais shíoraí, a lá nach fios dó tráthnóna. Paidir na hOíche. A Dhia Athar, molaim thú, as ucht do chineáltais liom inniu. As ucht mo chairde, molaim thú, agus as an teaghlach a thug tú domh. I ndorchadas na hoíche cosain mé, solas na maidne go bhfeicfidh mé. Amen. Paidir na hOíche. Cóirim an leabaidh seo anocht, in ainm na hoíche ar gineadh mé, agus in ainm an lae ar rugadh mé, Agus in ainm an lae ar baisteadh mé, is in ainm gach naoimh, gach aingil is gach easpainn dá bhfuil ins na bhflaithis, is i d'ainm féin a mhúirnín. Amen. Thuas i Mín an Iolair bhí an bhainis a ba mhó in Éirinn. Bhí Thomas Mór Ó Callaghan is ó Eibhlín Hagan. Thit Pat an bhrait ins na másaí ar a bhallaid agus d'éirigh scaifte cailíní thar thíos leis na másaí. Is tharú leis a chrúiscín is bíodh tealann. Dá bhfeictheas an babar is a siar 's aniar an bóthar, Brístí fada barraí air, slua dhearg ina bhróga. Toirtín donn boxty leis ar thóin a phóca le tabhairt do na cailíní ar naoi dé a phóga. Is tharú leis a chrúiscín is bíodh tealann. Tá cailín ar an bhaile seo arb ainm di an Ramsce. Shiúladh sise an baile seo naoi n-uaire ina ceannfort. Fásfaidh cosa seo laistíos briseadh méid a brainse 's nach iomaí sin ball bruite atá á lorg mo Ramsce. Is tharú leis a chrúiscín is bíodh tealann. 'S tá cailín ar an bhaile seo arb ainm di Cos Chóite. D'íosfadh sise caradh is 3 bhacla prátaí rósta. Nuair a théid sí chun dorais ag croitheadh a cóta, ligeann sí alpán gaoithe istigh a shloinne mall an rópa. Is tharú leis a chrúiscín is bíodh tealann. 'S tá teach beag ar an bhaile seo arb ainm dó Teach Phádraig. Is ann a níthear an boxty 's a fheiscear na prátaí. Nuair a thiocfas Pádraig 'na bhaile agus gheobhaidh sé an cos déanta, seo bhfuil sean-na cailíní le naoi bpice prátaí. Is tharú leis a chrúiscín is bíodh tealann. 'S is deas an baile an baile seo 's is deise Machaire Gathlán. Ba deas an baile an Caiseal dá mbeadh baile ina lár dó. Tá seo an agam cara le níos bairní 's nár dheas a mhair mise ballán is d'íosfadh mise ar said Is tharú leis a chrúiscín is bíodh tealann. A chailíní 's a bhuachaillí má tá sibh ag gabháil 'na Tráighe Léig a bhaint sceana na mara fá choinne tochailt phrátaí. Tiocfaidh sibh ar ais mar bheadh na locháin bháite ann 's nár dheas a d'íosfaí boxty i dtigh Dickie Gallda. Is tharú leis a chrúiscín is bíodh tealann. Bhí mise le gabháil siar Droichead na hArdú Is casadh scaifte brealláin bhuí orm is iad uilig ag gáirí. Nuair a d'fhiafraigh mise díobh cad é a bhur ngáire sea dúirt siad lucht muscaeidí 's na bonnaí buí is gealaí. Is tharú leis a chrúiscín is bíodh tealann. Bhí mise le gabháil siar 'na bhaile in Éirinn Is mé ag siúl liom ó thart cois na trá. Leag mé mo lámh ar an reilig a raibh mo ghráintí. 'Gus lig manaí laige díom le cumhaidh inné mo stóirín. Is tharú leis a chrúiscín is bíodh tealann.